Are you suffering from dark knucles? Like your knucles are very very dark like even worse than this? Worry no more. Your Ankles, your knee, your feet, your toes are very dark. Worry no more. With this um, knucle solution you are seeing here it will help you to get rid of any form of dark knucles you have okay so they call it grazed tool. yea so what you need to do first of all because it is two in one two in one so you are going to use the one with the lotion the one that they wrote lotion on it first of all to clean those area. guys please if you are watching this video from real know that real is just two minutes do me a favour and go to my um, facebook page so you see the complete video there or my youtube channel the italia boss lady. okay so after you finish checking your bath you use your cortibone is it cortibone or cortiwool anyone you know what i'm talking about so use it to you know, tap from, it, from the the lotion. okay it's nobody lotion o no. they just call it lotion. you understand so you know it's a, clean, it's a cleanser so you clean the affected area. All the all your affected area, please do not put it in where you don want to get rid of Just the affected area, especially that your dark your nocose area or your hand. So just put it there your knee the your ankle that affected area Are you hearing me your your toes or maybe your feet any part from your feet? So use it to clean it after allow the um, cleanser to dry though then you go in with the oil what you need to do with the oil just tap use the same cortical but or you use a new one to you know, take from it and you put it at that the same affected area that area that you clean with the cleanser please don rub it all over your hand if not all your hand will start feeling so continue using it twice in a day or for fast result three times in a day you understand use it morning afternoon and night then you will see the result it will start peeling massivelly all those affected areas those your dark no-coat everything will start peeling massivelly then after the peel you will see the way your hand your leg anywhere will become so fine beautiful but please do not go back to the same product that gave you those dark knucles so you need to start using mild products and a hand cream like a moisturizing so that the dark area will never appear again so guys if you find this video helpful do me a favour and share my video share this video suscribe to my youtube channel follow me on my facebook page and my backup page things you need to know with bus lady because my italian bus lady is giving me headache so um, do not forget to come back here and drop your review okay because i know this is going to help a lot of people yeah bye bye see you all on another video.